يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча АллахӀа эггара хьалха васкет ду вайга шийга кхера яхаш. Шийх кхера яхаш васкет ду, хӀана аьлча хьалха дӀабаха болчаьрга даь долаш дола васкет да ер, тахан вайга деш да ер. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. Оаха васкет даьдар, йоах, шул хьалха дӀабаха болаш болчаьрга, шоашта жай денна болаш бола нах бар уж. Ай, амар даьдар оаха царга яхар да из. من قبلكم, шул хьалхагӀа, وإياكم, шуга ду оаха, أن اتقوا الله, АллахӀах кхера аьнна. АллахӀах кхера хьакъ долча тайпара. Вайна хов, вежарий, укх тӀехьарча заман чухь дуккхача наха кхийтта долаш йолча унех цхьа у да кхалнаха яхар де ца тагар. ХӀана аьлча кхалнах дукхагӀа долча хьалехь тахан маьре уж бахача баха тугаш хилац. Е моарой хилац царна доал де ма дезар доал деш. Из бахьан долаш дуккхача наха хаттараш хетташ хул, фу дича бакъдар аьле оалаш хул, мишта барт бергболаш аьле оалаш хул. Дуккха хӀамаш лег. Къаьстта телефонаш етт наха. Цхьан дийшача саго йоахар из. 10 саго дийнахьа телефон техача, йоахар, хаттараш хатта шийга. БархӀ саг царех хулар, йоахар, е саг йита воалл со, е тхона юкъе цхьа цатоам бежаб, е кхалсаг цӀи яхийтай аз, аьле. Иштта хӀамаш. Цудухьа тахан уж вайна юкъе лийга ма дар, чӀоагӀа хьашт да бусалба нахага дӀахайта кхалсага хьакъ малагӀа да, маӀача сага хьакъ малагӀа да. Эггара хьалха кхалсаг ювца еза. ХӀана аьлча дукхагӀа долаш дола хьал да, цу кхалсага ший моттиг, ший мича кхаьчай цунна ца харе, хьачуяьнначул тӀехьагӀа цӀагӀа. Ший цунна фу де деза ца харе. Из хӀама бахьанца дукхагӀа долаш дола хӀамаш хул цу тайпара. ХӀана аьлча китабагахьа, суннатагахьа кхалсаг мара мутӀахьа хила езаш хилар, цунна важиб хилар хьабелгалдаьд. Лакха волча АллахӀа даьд, Даьла Элчано даьд, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча мара из мутӀахьа хила езаш хилар дуккха аяташ, хьадисаш да даьхка. Царех цаӀ да: الرجال قوامون على النساء. Къонахий кхалнаха тӀаоттабаь ба, йоах, بما فضل الله بعضهم على بعض. Царна уж лерхӀам баь цу маӀача наха, цу кхалнаха доал де аьнна тӀаоттабаь лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча цар лерхӀам сенца баьб царна, царна хьаькъал чӀоагӀа далар, низ царна чӀоагӀа балар бахьан долаш. Кхалнаха магац маӀача наха дӀадахьа могаш долаш дола хӀама дӀадахьа. Цудухьа тӀаоттабаьб уж лакха волча АллахӀа. НизагӀа чӀоагӀа болаш, хьаькъала чӀоагӀа болаш. Уж кхалнах лелабе безаш, царна доал де дезаш. Цудухьа аьннад из: الرجال قوامون على النساء, ай, уж къонахий лакха волча АллахӀа хьакъ цу кхалнаха тӀехьа цар дӀакхоачашдергдолаш. АллахӀа царга де яхаш долаш дола хӀама. Иштта цу кхалнахага хьадайтаргдолаш, АллахӀ раьза волаш долаш дола хӀама. Цудухьа оттабаьб уж лакха волча АллахӀа. بما فضل الله بعضهم على بعض аьлча, цунах ловш дар да, йоах Ӏаламнаха. Уж маӀа нах царех лакха оттабер фу бахьан да аьлча, лакха волча АллахӀа. Царга рисалат дайтар бахьан долаш, царга нубувват дайтар бахьан долаш. Рисалат яхар элчарчех хиннаб маӀача нахах, къонахех хиннаб. ХӀаьта пайхамараш хиннаб. Иштта царна гӀазот тӀадилла хилар. МаӀача наха ма диллац гӀазот тӀа. Кхалнаха гӀазот тӀадилла дац де дезаш. МаӀача наха тӀадиллад. لإعلاء كلمة الله, лакха волча АллахӀа дош лакхдаккхар да. Даьла дин дӀаоттар да. Иштта Ӏийд, Ӏид ламаз де дезаш маӀача наха тӀадилла да оттаде. Иштта жамаӀат оттадар, кхыдолаш дола Ӏибадаташ, хӀана аьлча ответственность йоккха я маӀача наьхар. Из бахьан долаш кхалнаха хайра хӀамаш тӀадахка дац. Царна ялсмале яккха атта я, шоай марошта уж мутӀахьа хинначул тӀехьагӀа. ТӀехьа хьоадергда вай из, иншааллахӀ. ТӀаккха Ӏочакхвалаш йоах: «وبما أنفقوا من أموالهم». Цар, царна дӀадолалуш долаш нафакъате цу кхалнаха. «من أموالهم», шоай рузкъах. Ай, уж чухьежача моттиге, царна дааре, маларе, тӀадувхаре Ӏалашде дезаш ба къонахий шоай исташта. Уж хьабоалабаьчул тӀехьагӀа цхьаккха эшам хила йиш яц царна. Царна нафакъат дала дезаш долча хӀамаех хӀама да уж чухьежача моттиг царна отдельно хилар. Лувчаш йола моттиг из яле, даа хӀама кийчдеш йола моттиг яле, бувшаш гӀотташ йола моттиг яле. ХӀана аьлча хьачуенача кхалсага хьакъ иштта хилац маьрцӀашца царна. Хала да цунна. МаьрцӀагӀа озал еш хул, маьр-нанагӀа озал еш хул, маьр-даьгӀа озал еш хул, маьр-вежарий бале, царех озал еш хул, кхалсага хала да. ХӀана аьлча наьха цӀагӀа енай из хьачу. Цудухьа цунна бехкаш ца доахаш, цо из даь дац, вож даь дац ца яхаш, марво яхар эггара хьалха сутара хила веза цунна чухьежа йолаш йола моттиг Ӏалашъе. Ший гӀулакх дӀахьокхар цхьа хӀама дий цу кхалсага, маьрцӀашца царна гӀулакх леладе алар, из маьра хьакъ дӀадалар да цу кхалсага. Цу маьра хьакъ дӀалу цу кхалсаго, из мар раьза варца, цун цӀагӀара нах цо лархӀарца. Амма бакъда из мара ва цунга хьежа везаш. Цунна тӀадувха, даа, мала, ше мел долаш дола хӀама Ӏалашде дезаш ва из, чухьежача йола моттиг. ХӀана аьлча вайцига мишта да аьлча дукхагӀа долаш дола хьал, нах кхетадац, боарам бовзац, доазув довзац кхалсагаца леладе дезаш дола. МалагӀа доазув да из леладе дезаш дар? ЦӀагӀа мел вола мар хила мегаргвац кхалсага. Маьр-нана мар ва, маьр-да мар ва, маьр-вежарий маро ба. Маьр-йижарий хьабаьхкача, даь цӀа баьхкача, шоаш яхар дайта гӀерташ. Цар гӀулакх дац цу кхалсагаца царна. Кхалсаг яьннай ший эхь, ший эздел, ший гӀулакх дӀахьекхаш царга. Маро яхаш дола. Из дӀахьокха деза из царга. Мар раьза ве веза из. Дийнахьа-бийсанна цо яхар кхоачашдеш. Иштта хила еза кхалсаг. Цудухьа цу мо болаш болча кхалнаха луш да из нафакъат. Ӏаьрса йолаш йолча кхалсага луц нафакъат. Из духьалъяьннар я. Маро яхар де ца тугаш яр из. «فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله». Хьажал хӀанз цу йоах лакха волча АллахӀа. «فالصالحات أي من النساء», кхалнах ба уж, цӀена болаш бола кхалнах ба уж. То есть салихь болаш бола кхалнах сенах оал? АллахӀах кхераш болча кхалнаха оал. МоллагӀа хьал тӀа шоаш хуле, Даьла дин лакха отташ ба уж кхалнах, Даьлах кхераш ба уж. Уж ба цӀена болаш бола кхалнах. «قانتات», ӀотаӀа ба уж. Лакха волча АллахӀа ӀотаӀа ба уж, АллахӀа мутӀахьа хулаш. Иштта «مطيعات للزوج». Мара мутӀахьа хулаш бараш ба уж, уж кхалнах. ХӀана аьлча мара Ӏаьса хилац уж. Маро яхар хьаду цар. Уж ба уж, укхаза бувцаш ба уж. «للغيب بما حفظ الله». ХӀана аьлча АллахӀа товфикъ деннад царна лоралургболаш уж, цу мо болаш болча кхалнаха. Хьарам хӀамага уж чугӀоргбоацаш. АллахӀа совцабаьб уж цу иман тӀа. Уж кхалнах мар дӀакъайлаваьнначул тӀехьагӀа цун къайле лораю цар. Цун ца везаш вола саг хьачуводац цар цу цӀагӀа. Цун рузкъ лораду цар, шоай дегӀ лораду цар, цун сий дергдолаш дола хӀама дац цу кхалнаха яхар да из. ХӀана аьлча кхалсаг, хьалха оалаш дар-кх боккхийча наха, дий хьона, хьачуена йолаш йолча кхалсаго, сесаго маьр сий доаккх, маьр сий доаду аьле. Цудухьа кхалсаг Даьлах кхераш яле, Дала яхар деш яле, маро яхар дергда цо, иншааллахӀ. Цу маьр сий доаккхаргда цо. Эггара хьалха, дий хьона, маьр сий доаккхаргда цо, дий хьона, цу цӀагӀарча нахаца царна. Шоай маьрцӀей бий, уж лархӀарца. ХӀана аьлча мара сий деш йоацаш йола кхалсага цо маьрцӀашта сий дергдац. Значит, маьр сий даьдац цо, маро яхар деш яц из. ХӀанз да-кх вайна арадаьнна, дий хьона, чӀоагӀа геттара модный долаш. Наха доладаь, из мичахьара денад кхеташ вац со. Со по сунне я, со цхьа хӀама де дезаш яц, со сай цӀагӀа ягӀача яьннай. СубхьаналлахӀ, из фу яхар да? Ай, Дала ма йоах хьога, маьра хьакъ дале. Мар раьза хургвац хьона, ший цӀагӀарча наха Ӏа лерхӀам беш ца хилча. МаьрцӀей бий, цунна Ӏа лерхӀам беш ца хилча, дий хьона, мар раьза хургвац хьона. Цхьанне къонах ва со яхаш вола сага эшаргдоацаш хӀама да из, цунна дезаргдоацаш хӀама да из, цо ловргдоацаш хӀама да из. Иштта оал хӀанз. Мичахьара енай воспитани, мичахьара даьд из? Кхалсаг хӀама де дезаш яц, мара мутӀахьа хила еза оал. Ай, хӀама де дезаш яций, шийна даа хӀама кийчде йоах хьога маро. Ший цӀагӀарча нахага хьажа йоах хьога, эздел леладе йоах хьога. Со из леладе дезаш яц яхар малагӀа суннат да из? Пайхамара аьннад хьога из, صلى الله عليه وسلم? Хьаала хӀама дац. Из бахьан долаш харца кхетамаш да наьха. Пайхамара суннатах да тхо яхаш. Пайхамара суннатах да тхо алар мара Дала хьакхалаца суннатах хӀама довзаш бац. والعياذ بالله. Цудухьа укх аятагахь: «واللاتي تخافون نشوزهن». Уж духьалбаьнна болаш бола кхалнах. Уж духьалбаьлча, цар яхар де ца тагача, тӀаккха фу ду? Сразу бутт йохац уж. Йоли чӀоагӀа хьай хиннача, шо-м дукха дар хьадоаладе. ХӀара Даьла дина хьахулда дар шо-м. Уж Ӏа къамаьл деш хилча, Ӏа саг кӀезига веш хилча, сага безам боагӀа, хӀаьта хьачуена из. Хьо дукха веза обязан яц из, Дала тӀадилла дац цунна из. Фу ду тӀаккха кхалсаго? Духьал йоал кхалсаг. Духьал яьлча мар фу де деза тӀаккха? Сразу хӀамаш етта вуллу мар. Чолха еш. Синякаш йоахаш. Лозаеш. ТӀаккха шийна хӀамаш техаш дийна, Ӏо цӀагӀа я воспитани лача, хьайга хӀама хьо аьле, хьа АллахӀ, вай доккха хӀама дергда цунна аьле. Вожар я дий цӀи йода. ТӀаккха латташ дола хӀама да шоана, вежарий. Дукха нах ба шоана иштта бахаш, къаьста-къаьста. ЦӀагӀарча наха алац, яхар делахь хьай маро. Харцдар аргдац хьона. Хьо лелаеш ва хьона из, Дала тӀадиллад хьона цунна из, хьо лелае аьнна. Из аьнна дац саго. Даьлах кхералахь цун къайленашкахь. Нахага ма вувцалахь из, аьнна дац. МоллагӀа долаш да шоашта юкъе хӀама дезача дий хьона, из хӀама дий хьона, Ӏохайше хьо, хьа мара къоастаделаш. Алац. ХӀа, хьайла хьо. ЦӀи йола ма еза цун. ТӀаккха къонах волаш вола саг дий хьона, кхалсаг дий хьона. Яха безам болаш йий цо хьо соца? Яц, всё, хӀале мукъа ялар хьо согара оал. Иштта дий хьона гаргалонаш хадаш латт вайна юкъе. Кхалнах буташ латт вайна. Дукха кхалнах ба вай маьре баха цӀи а баьхка, хьахайша баш. Вайна хов, вежарий, цхьанне къайладаккха дезаш дац из тахан, кхалнах маьре баха цӀи баьхка болаш ба кхалнах второй сорт лоархӀ вай. Бугац вай уж юха да. ТӀаккха цун غرائز الفطرية яхаш хӀамаш ма йий Дала Ӏочуяьхка. Цун естество я из. МаӀа саг веза кхалсага. МаӀача сага кхалсаг езарах тара. ТӀаккха фу ду, иман лохаш долаш болча кхалнах зинах дараш. Кхалнах ду из, маӀача нах ду из, иштта лелаш ба нах. Уж хӀамаш дул, наха шоай де дезаш долаш дола хӀама ца дар бахьан долаш. Кхы а хала да дий хьона феминизм яхаш хӀама ма йий вайна укх мехка лелаш. Алла, вай мехка хинна хӀама яц из. Вай даьшкара хьадена хӀама дац из, довзаш дац из. Е бусалба дина долаш хӀама дац из. Из фу яхар да аьлча, кхалсаг маӀа сага санна праваш йолаш я, маӀа саг санна лакха я из. МаӀа саг цунга хӀама ала йиш йолаш вац. ДӀа а яха дий хьона, маӀа саг санна зарабатывать деш я из, дӀа а ухаш, хьа а ухаш. МаӀа саг санна лелаш йолаш я яхаш. Из хӀама керта доалаш ба кхалнах. Мичахьара енай уж идеалаш, мичахьара яьхкай уж? Кераста нахагара хьаяьхкай уж. Цу ден тӀа йоах тӀаккха а суннат да тхо аьле. Суннат дац шо. Суннат хилац кхалнах цу тайпара бараш. Западный идеалаш я уж хьачуяьхка укх чу, наха Ӏомаяь. Довза ма деза, шоай Ӏадат дезача, шоай дин дезача кхалнаха дергдацар из. Тахан хов-кх вайна вай ноаной мел хилалимп, мел халонаш Ӏайшай цар. Вай кхеде гӀерташ, даа доацаш, тӀадувха доацаш, лард чубаха моттиг йоацаш. ХӀаьта дий хьона цхьаккха хӀама ца еш хьалкхедаьд-кх бусалба дин чухь долаш. Ламаз, марха, кхыдар Ӏомадаь. Амма бакъда хӀанзарча кхалнаха уж халонаш яц. Кхыметтел дӀаяха дий хьона, шийла хи цани дий хьона, ший кулгаш дала дезац цунна. ЦӀагӀа хьадоагӀа из хий. Хий текхаде дезаш яц из. Иззал паргӀатонаш шоахаш АллахӀа шукур дац кхалнаха. АллахӀа шукур дац, хӀана аьлча царга из дӀаала саг воацандаь. ХӀанз кхетадац цар из, хац царна из. Цудухьа духьал йоал из кхалсаг. Фу де деза йоах тӀаккха лакха волча АллахӀа? فعظوهن, царна хьехам белаш. Ай, АллахӀа хьукам дӀабелгалделаш. Царна тӀехьа долаш да. АллахӀа уж марой царна тӀаоттабаь хиларе, из мар раьза воацаш хилча цунна, са мел долча хӀамай малейкаша цунна наӀалт оалаш хиларе. Из Ӏаьса йолаш йола кхалсаг хиларе, из доккха долаш къиной къа хиларе, дӀабелгалде деза цу кхалсага тӀаккха. ТӀаккха кхерам юхайоагӀаш, хӀана аьлча Даьлах кхерар саг из яле, цига гӀалат яьнна яле, къинтӀера валахь сона, ва са мар аьнна хьагарга йоагӀаргья из тӀаккха. Яххашка я из. Даьлах кхераш йола саг я вай ювцар. Сразу хӀамаш етталуш йоахац, йитий цӀи етталуш йоахац лакха волча АллахӀа. Хьал? АллахӀа амар деш хӀамаш да ераш аяташка, хьа де дезаш дола хӀамаш малагӀаш да, хӀана аьлча АллахӀа ший адам хьакхеллачул тӀехьагӀа адам мишта хургда хов, кхалвар мишта хургва хов, маӀа вар мишта хургва хов. Иштта да. Хьехам беча гӀулакх хулаш деце, дӀааьлча гӀулакх хулаш деце, тӀаккха фу де деза? ТӀаккха йоах: «واهجروهن في المضاجع». Шо бувшаш гӀотташ йолча моттигех, то есть дувшара гӀаттара, дий хьона, царна юкъера гарга ма гӀолаш, то есть биталаш уж, гарга ца долхаш. То есть бут Ӏа уж, цар яхар де ца дигача. Кхалсаг Ӏа йитачул тӀехьагӀа дехке йоал кхалсаг. Иштта оамал я цу кхалсага. ТӀаккха хьагарга йоагӀаргья из, къинтӀера валалахь сона, ва мар. Ӏа яхар даь дац аз, де ма дезар, Даьлах кхераш я со, тоба даьд аз. Хьал шоллагӀдар да лакха волча АллахӀа де яхар. КхоалагӀдар да: «واضربوهن», хӀама тохалаш цунна. غير موجع, то есть лозаеш йоацаш йола, човнаш еш йоацаш йола хӀамаш тоха еза цунна. То есть تأديبا لها, воспитани луш цу кхалсага, Ӏа тохаш йола хӀама. Синякаш йоахаш, бата бийнаш детташ, тӀоараш детташ. Из йиш яц кхалсага, дий, низа ийша я из. Хьай бата бе бетта лаьрхӀа вале, из хьарам ма дий хьона. Даьла моастагӀчоа духьал отта веза хьо, хьай бар мо низ болаш. Цига уж дӀахьокха беза Ӏа хьай низ, хьай вале. Кхалнаха ца хьокхаш. Кхалнаха хьога хӀамаш етта йоагӀац уж лочбеш, лакха волча АллахӀа. Лакха волча АллахӀа царна воспитани луш. Ай, атта йола хӀамаш тоха царна. ХӀама тохар яхар фу яхар да, кӀезига хӀама етта царна. Хьалха дар-кх оалаш, дий хьона, саьрг бетта беза аьле. Кхалсага настарашта яхар дергдолаш. Иштта оалар цхьаболчар. Цудухьа уж дерригаш хьадоагӀаш да уж, вай къамангахьа, вай Ӏадаташкахьа долаш да уж, кхалнаха яхар деш, маӀача наха яхар деш хьадоагӀаш да уж. Къонахий болча метташка. Цудухьа цар а, дий хьона, хьехар деш хиннад. Боккхийча наха, дий хьона, из цӀи яхачул тӀехьагӀа дагаяьлар аьнна цӀи яхача, цар цӀагӀара наха, дий хьона, хьехар деш хиннад кхалсага. Кхалсаг яле, маьре ухаш йола моттигаш массахана нийслуш яц хьона уж. Кхалсаг цӀи енначул тӀехьагӀа, дий хьона, югац хьона боккхийча наха мара. Яле юха гӀо, хьайга яхар де. Оцу цӀагӀара мотт Ӏобилла-билла, цар яхаш бола мотт хьаэца яле. КӀезига Ӏа сабар дой, хьо царна дӀа Ӏамачул тӀехьагӀа хӀама дац кхы тӀаккха саго. Мара къаьстта Даьлах кхераш саг вале, цо, дий хьона, хӀама оалийтаргдац ший сесагага. Мара тӀехьа да из, из кхалсаг лорае езаш. Цу цӀагӀа мел вар мара хургвоацаш цунна. Хьажал, оаш фу де хой шоана? Ер кхалсаг я. Аз яхар дича яьннай кхалсаг. ЦӀена яц ер кхалсаг. Яхар деш яц ер. Фуд укхо даьр? ДӀаала дезаш ва из. Хьал хӀама деций шортига тӀаккха? Сабар де аьнна ала деза. Шун гӀулакх дац укх кхалсагаца аьнна. Даьлах кхера аьнна дӀаала деза цӀагӀарча нахага. Нанна яле наннага ала деза, даьга ала деза, вежарашка вежарашка ала деза. Вежарашта юхе ахар-м из вообще харца да. ТӀаккха вай долаш ма дий маьр-вежарий хьачубаьхкача. Нус цхьаь, юс царца цхьана. Бегаш бо. ДӀа хӀамаш кийчду. Из нийса дац, вежарий. الحمو الموت аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из маьр-воша валар да хьона, аьнна. То есть маьр-воша чувахар из кхалсаг йолча. Ший веший сесаг йолча чувахар. Харца да из. Цхьаь из йолаш яле, хӀана аьлча кхалнах дукха йолаш йола моттиг, вайна хов дӀа хӀама кийчдеш йола моттиг, цӀена цига ю цар дукхагӀа. Цига чуваха мегаргвац хьо, хьа ел чай дотталу сона, аьнна. Из цхьаь яле чу ма гӀо. Шиъ вале ма гӀо, кхоъ вале ма гӀо. Цун мар вале, цу чу дӀачуваха мегаргва хьона, дӀачуваха. Цо мар хьачувайте. Но мар обязан ва цу кхалсага отдельно моттиг дӀаяла. Цун обязанности. Аш кхалсага хьакъашта яц, лораяла магац цун. Цхьацца Ӏоврат гуш доал из болх беш воаллача хана. Дукха хӀамаш да дувца веза, вежарий. ТӀаккха фу йоах: «فإن أطعنكم», нагахьа санна шоана уж мутӀахьа хуле, то есть оаш яхар цар хьадой яхар да из, «فلا تبغوا عليهن سبيلا». ТӀаккха царга хӀама ма алалаш, йоах, биталаш уж тӀаккха. Ай, царгара лийга долаш дола гӀалаташ тӀехьа тӀайоагӀача хана хье ма делаш яхар да из. Из даьдар Ӏа, вож даьдар Ӏа яхаш, ӀотӀаеш из кхалсаг. Яхар хьадеш яле, етт кхалсаг, ма бахьа цунга бала. Хьажал, деррига аяташ вай дешаш да ераш, АллахӀа хьайоах вайга ераш, вай хьакхетадергдолаш, вай вахар мишта хургда. Просто тӀагӀолла да аяташ Ӏодийша-дийша, дий хьона, дӀадахаш долаш дац вайга, кхетам хургболаш вайна. Вай укх Ӏамалашца, укх аяташца Ӏамал ергйолаш, иштта доссадаьд ер аяташ. «إن الله كان عليا كبيرا», хӀана аьлча лакха волча АллахӀ лакха ва хьона, ер кхалнахага яхаш дола къамаьл да ер. АллахӀ низ кхоачаш ва хьона Ӏазап де, хьо декъаза яккха, Ӏа яхар ца дой. Цудухьа иштта хӀамаш да. Мара кхалсага доагӀаш долаш дола хӀама дӀадала дезаш ва. Лоацца из ан-нушуз яхар фу яхар да кхетаду вай, маӀангахьа, Ӏарбий меттагахьа, ارتفاع الأرض, лаьтта лакха хилар аьле оал цох. Цу тӀара хьаийцад дош да из истилахьангахьа, из кхалсаг лакхйолар да из, йоах, мара цӀукъ тӀа хьакха дале, е хӀама даь дале, е цо яхар ца деш цунна духьал ялар дале. Лоацца аьлча таӀрифаташкахьа иштта да. Цудухьа Ибн Касиро белгалбаьб ший тафсирагахь уж кхалнах. Ас-салихьаташ малаш ба уж аьлча, уж АллахӀах кхераш болаш ба уж кхалнах хилар. Эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа шоай маьршашта мутӀахьа хулаш, قانتات аьлча. Ибн Ӏаббаса, кхычар белгалдаьд из: مطيعات لأزواجهن, шоай маьршашта мутӀахьа хулаш бараш. Ибн Таймията йоах, رحمه الله تعالى, из المرأة الصالحة яхар, из дика йолаш йола кхалсаг яхар фу яхар да аьлча, هي التي تكون قانتة, мутӀахьа хулаш йола кхалсаг я из, йоах. Мара мутӀахьа хулаш. أي مداومة على طاعة زوجها. Ший мара мутӀахьа хиларгахьа даим цунна юха ца йоалаш. باستمرار. То есть, валлахӀи, Ӏаьса ца хулаш цунна, цо яхар хьадеш. Иштта йолаш йола кхалсаг я из, йоах, цу аятагахьа ювцаш яр. Цудухьа Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, дуккха хьадисаш деша йиш йолаш да, но цхьаццадараш белгалдергда вай, إن شاء الله. الدنيا متاع, из дуне кӀезига йоаккхаш йола ха я шоана, из кӀезига оаш чам эцаш йола ха я из, из дуне. ХӀана аьлча укх дуне дукха ха яьккхац саго. КӀезига хӀамаш да саго чам эцаш укх дуне тӀа. Даггара эций, цхьа кӀезига йолаш йола ха мара яьккхац цо. Мел чӀоагӀа цо чам бе бале укх дуненах. وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Укх дунен эггара хоза болаш бола чам эцар, эггара хоза йолаш йола ха яккхар المرأة الصالحة, цӀена йолаш йола кхалсаг, дика йолаш йола кхалсаг, Даьлах кхераш йола кхалсаг. Фу хургда из кхалсаг хьакхаьчачул тӀехьагӀа? إذا نظر إليها أسرته، سرته. Цунна хьабӀарахьежачул тӀехьагӀа хьа бӀарг гӀадбугаш хургья из. Ӏарбаша оалаш дар-кх шоашта юкъе. Саг йоалаенна зӀамсаг бӀаргавайначул тӀехьагӀа ловца боаккхаш цунна из хьоасташ. Хьа дегӀа салоӀам хургболаш йола кхалсаг йоагӀалва хьога, аьле. СалоӀам хилар яхар фу яхар да, Ӏа яхар деш, хьа бӀарг гӀадбугаш йола кхалсаг я из, хьо цунна дӀабӀарахьежача. Пайда яц хьо дӀабӀарахьежачул тӀехьагӀа хьо эгӀазло хьона чу йолаш йола кхалсаг. Цу мо, из мо кхалсаг цӀагӀа чу йолча моттиге чуватаргвац маро. Даггара кадаш хул цхьаболаш бола кхалнах, маро чу а гӀост ха яьле. Хьажа из кхалсаг эггара хьалха со бехке йий хьо чу ца вар бахьан долаш. Аз яхар, цо яхар аз даь даларе. Дала яхар аз даь даларе, Ӏаьса хургвар сона са мар. Сога хьожаргвар из. Из хӀана алац кхалсаго? Из кхетам хӀана бац? ХӀана дац царна? Цу тайпара хьехам хӀана дац царна? Из хьехар хӀана дац цу кхалнаха? وإذا أمرها أطاعته. Цунга Ӏа амар дича, хӀама хьаде аьлча, мутӀахьа хул из, йоах, хьакхоачашду цу кхалсаго. Къонах волаш волча сага, дий хьона, кхалсаго яхар, цун кхалсаго цо яхар деш хилча, хоза хет цунна. Аьлча, цун доалахьа я из кхалсаг. Лакха волча АллахӀа гарга баьб из мах, хьона из хьанал еш. Ӏа лелае еза из, цун доал де дезаш ва хьо. Из хилар бахьан долаш хьона мутӀахьа хила еза из. وإذا غاب عنها, нагахьа санна из цунагӀара къайлаваьлча, то есть мар дӀавахача, балха ваха вале, из цунна юхе воацача хана да-кх из. حفظته في نفسها وماله. Ший дегӀагахьа лораву цо из, цун сий довда долаш дола хӀама дац цун сесаго яхар да из. Иштта цун рузкъа лораду цо из воацача хана. ХӀана аьлча зехьа доадац цо из рузкъа. ДӀа-хьа дохка-дохкаш, харца хӀамашта. Из Даьлах кхераш йола кхалсаг, المرأة الصالحة, цох оал. Цудухьа кхалсага ялсмале яккха атта да, вежарий. ГӀазот де дезаш яц кхалсаг. Герзаш бе даьхка, дин дӀаоттаде дезаш яц из. Ший цӀагӀа доал де дезаш я из. Царех цхьа хьадис да, имам Ахьмада дийцад, رحمه الله تعالى, Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها. Пхи ламаз даьчул тӀехьагӀа кхалсаго, то есть пхи ламаз цо дича яхар да из. وصامت شهرها, мархий бутт цо кхаьбача, парз болаш бола мархий бутт. وحفظت فرجها, ший Ӏоврат цо лорадича, хӀана аьлча ший мара мара из бӀарга ца дайташ. وأطاعت زوجها, ший мара из мутӀахьа хилча, цо яхар хьакхоачашдеш чехка. Къематдийнахьа аргда йоах цу кхалсага: قيل لها: ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Хьайна ловш йолча наӀарах дӀачуволахь, ва кхалсаг, аьнна. Лакха волча АллахӀа малейкашка оалийтаргда цунга. Хьажал, моллагӀа наӀара чуяха йиш йолаш хӀама да хьона цунна тӀакхоачашдар. Ялсмале яха, къематдийнахьа. Де дезар фуд? Пхи ламаз да, мархий бутт кхабар да, мара мутӀахьа хилар да, Ӏоврат лорадар да. Уж хӀамаш мара дац. Атта да кхалсага ялсмале яккха. Из цо хьадаьчул тӀехьагӀа моллагӀа наӀара чуяха йиш йолаш я-кх из, ялсмале наӀарашта. ЧӀоагӀа ниӀмат деций из? А маӀача наха из денна дац шоана. МаӀача наха халагӀа да шоана ялсмале яккха, хӀана аьлча царна тӀайийжа йола ответственность, масъулияти, бехктокхам царна тӀабилла болаш бола. АллахӀа из боккхагӀа ба. Царга хоттаргболаш. Цар цӀагӀара нах хоттаргба, лакха волча АллахӀа цун дезал бале. Да-нана хоттаргба, уж къа бан къаьна бале. Иштта сесаг хоаттаргья, цун доал даь деций цо. Цхьаькха риваятагахь доагӀа, имам Ахьмада дийца, عن الحسين بن محصن яхачох дийцад, أن عمة له, цун даь-йиша, أتت النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة ففرغت من حاجتها. Пайхамар волча яхар аьнна, цун даь-йиша. Цхьа хьашт долаш, цхьа хӀама хатта яхай-кх из. ТӀаккха ший хьашт йисте даьлча, فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлар цунга, йоах: أذات زوج أنت؟ Мар волаш йий хьо? То есть маьре яха йий хьо, хаьттар цунга, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из хаьттача, قالت: نعم, я со, аьлар, йоах, маьре яха я со. قال: كيف أنت له؟ Мишта дий хьо цунца? Цу хьай марца мишта дий хьо? Хаьттача, قالت, цо аьлар, йоах: ما آلوه إلا ما عجزت عنه. Ше мел долаш дола хӀама кхоачашду аз, са низ ца кхоачашда са мел доацар, аьнна, аьлар, йоах. То есть цунга хьож со, цун къайле лораю аз, из лелаву аз, цун эшаш долаш дола хӀама, туаш дола, молаш дола хӀама цун хулийташ, из чувеча. قال, тӀаккха аьлар, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шийна хьахезача: فانظري أين أنت منه. Хьажал хьай цу марца хье мичахьа я. То есть малагӀа манзилат я хьа. Гарга я хьо цунна, чувеча гӀадводаш, хьо бӀаргайча, цо яхар Ӏа деш. Е гаьна я хьо цунах, хьо чувеначул тӀехьагӀа хьона дӀа-хьа, хьога хьаьша ца тугаш цо, е чува ца тугаш. Шин тайпара хилча, мар эгӀазвугаш хила йиш я кхалсаг, мар гӀадвугаш хила йиш я кхалсаг. Хьахайташ да ер. فإنما هو جنتك ونارك. ХӀана аьлча, из хьа мар хьа ялсмале я хьона, хьа жожагӀате я хьона, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ай, из фу яхар да, бахьан да хьона из, хьо ялсмале яхе, хьо жожагӀате яхе. Хьо Ӏаьса хуле мара, жожагӀате чутоссаргья хьо лакха волча АллахӀа. Маро яхар Ӏа дой, ялсмале йохийтаргья хьо лакха волча АллахӀа. Даим цӀена дӀаергйоацаш я ялсмале. Из яхар да из. Цудухьа имам аз-ЗахӀабийс, رحمه الله تعالى, укх хьадисагахь хьаэцаш дар да, йоах, кхалсаг духьалъялар дий мара, мутӀахьа ца хулаш цунна, цунна Ӏаьса хулаш, из доккха долаш къиноех къа хилар. Дуккхача Ӏаламнаха аьннад из. Абу ХӀурайрата дувц, Даьла раьза хилва цунна, قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي النساء خير؟ Пайхамарга хаьттар, йоах, дикагӀа йола кхалсаг кхалнаха юкъе малагӀа яр аьнна. Хаьттача, قال: التي تسره إذا نظر إليها. Тхьовра вай дийцар да ер, хьа бӀарг гӀадбугаш йола, хьо гӀадвугаш йола кхалсаг я хьо цунна бӀарахьежачул тӀехьагӀа. وتطيعه إذا أمر. Хьона мутӀахьа хулаш яр я, нагахьа санна Ӏа цунга амар дича. Ӏа яхар хьадеш я из. ولا تخالفه فيما يكره في نفسها ولا في ماله. Е хьона дезаргдоацаш дола хӀама ший дегӀагахьа леладац цо. То есть Ӏа яхар хьаду цо яхар да из. Хьо къайлаваьнначул тӀехьагӀа ший дегӀ лораду цо. ХӀана аьлча цхьанна мара дезаргдац, цхьан зӀамсага дезаргдац, цхьан къонахчо дезаргдац ший кхалсаг, дий хьона, ше раьза воацача цӀагӀара арайовлар. Тахан долаш ма дий из. Хийла нах хаттараш хьатӀакхухь. Сога ца хоаттача цӀагӀара араяьннар из, цудухьа чуйитай аз, аьле. Кхалсагага дӀаала деза, Ӏооттаде деза из доазув кхалсаг. Йиш яц хьона арайовла, мар раьза воацаш. Хьо арайоале, кхераме да хьона, къа ду Ӏа, Ӏаьса хул хьо. Иштта цун рузкъ лорадар. Лакха волча АллахӀа товфикъ лолда вайна нийсача хӀаман тӀа латта а, из нийса хӀама лораде а. Къаьстта кхалнах лорабе, уж кхалнах цар яхар дергдолаш. ХӀана аьлча бусалба наьха кхалнах ба эггара бар, эггара хьалха керттера лорабе безараш. Амма бакъда кхетаде дезаш цхьа хӀама да, духхьал кхалсагагара деша аз Ӏаьса хилар, нушуз яхаш дола хӀама кхалсагагара хинна ийна дац из, маӀача нахагара хул вай из. Ну, тахан вай дувцаргдац из. Ай, маӀа сага кхалсага духьал валар да из, цун хьакъ дӀа ца луш. Из долаш да шоана, вежарий. Цудухьа Ӏаламнаха йоах, хьо кхалсаг хьона духьал яьнначул тӀехьагӀа сразу во ма лелахь цунна, йоах, хӀамаш еттара. Хьарам да хьона, мегаргдац хьона, хӀамаш ма етталахь цунна. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа хьога амар даьд, йоах, эггара хьалха цунна хьехам бе. АллахӀа хьукам дӀабелгалде цунна. Нагахьа санна цо из ла ца дийхача, тӀаккха йита из кхалсаг, цхьа ха яккхийта цунга, къаьстий цунах. Не цӀи тасса йитар. Е гарга ца водаш йитар из кхалсаг. Аш дехке йола кхалсаг. КхоалагӀдар да, тӀаккха мара йиш яц хьона хӀама тоха, АллахӀа амарна кхоачашдеш да из. Иштта. Цудухьа Ӏайшатах дийцад, Даьла раьза хилва цунна: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цӀаккха ший цхьаккха хӀама, дий хьона, ший кулгаца хӀама теха яц-кх цхьанна хӀама. ولا امرأة ولا خادما. Е кхалсага, е лай волчо. إلا أن يجاهد في سبيل الله, Даьла наькъа тӀа гӀазот деш вола мара. Даьла наькъа тӀа гӀазот деш волча хана Даьла Элча бирса хиннав, майра хиннав, тохаш хиннав, бусалба наьха хьакъ да цо дӀаоттадеш дар, лакхаволча АллахӀа дош да цо лакхдоаккхаш дар. Из бахьанца. وما نيل منه شيء قط فينتقم من صاحبه إلا أن ينتهك شيء من محارم الله فينتقم لله عز وجل. Цхьа хӀама хьадена дац пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, цо чӀир лийха, ший дегӀага шийга хӀама аьлча, е ший цӀий дихьа ӀотоӀаеча, шийх хӀама дийцача, чӀир лехаш хиннаяц пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Е шийна хӀама беча чӀир лехаш хиннаяц. Амма бакъда лакхаволча АллахӀа доазонаш хоаттадаьчул тӀехьагӀа хьарам хӀама хьадеча наха, цигача лакхаволча АллахӀ юхь ловш, АллахӀа духьа лехар цо, йоах, чӀир. То есть наказани йора цо, шарӀаца йоагӀаш йолаш яхар да из. Цудухьа цхьаькха риваятагахь, Бухари чу дийцача риваятагахь доагӀа: لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد. Шух саго хӀамаш ма еттал, хӀамаш ма тохал кхалсага. Лай волаш вола саг вий, цунна етташ тайпара. Кхалсага етташ яц, лайна етташ мичай хӀамаш, из харц ма дий, ца йоагӀаш хӀамаш Ӏа еттар. Нагахьа санна лай духьал ваьнна вале, яхар де тугаш веце, цига ший ахькамаш да цун. Ну, ер лай яц ер, ер хьона АллахӀа мутӀахьа яь хьона, хьоца яхе йиш йола саг я-кх ер. Хьа сесаг я ер. Цунна хӀамаш ма етталахь. ثم يجامعها في آخر اليوم. Цул тӀехьагӀа из ди чакхдоалача хана, Ӏуйранна дӀаводача хана хӀамаш теха дӀавахав цунна. ХӀамаш етта. Сайранна ший вешийга гарга вода хьо кхалсага. Кхалсага дезац. Из мо чӀоагӀа волаш вола, бирса волаш вола, шога волаш вола мара. Къиза волаш вола саг. Дог эккх цун. ХӀана аьлча саг ва из, хьо мо саг ва из, дог Ӏочуделла Дала. Иштта хӀама да, вежарий, дувца везача укх темах дукха хӀама да, лоацца белгалдаьд вай, иншааллахӀ. Лакхаволча АллахӀа вай кхалнах хьанийсболба. Цар ноаноша, дий хьона, хьехар долда шоай кхалнаха доагӀача тайпара. АллахӀа товфикъ лолда царна ийрча хӀаман тӀа дӀалатта. Къаьстта маьрой ба яхачарна шоай кхалнаьха доазонаш довзалда. Иманага лакхабоахалба уж. АллахӀа кхерар совдоаккхалда цар. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والوعظ والذكر الحكيم. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. Лакхаволча АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу: АллахӀах кхера. ХӀана аьлча хьо АллахӀах кхераш хиларе, АллахӀа моллагӀа хьал тӀа хьо кхаьчача, кхалсаг йиттеш хьо дӀакхаьча вале, шоана юкъе цатоам баьнна бале, выход лургья хьона цу хӀаман тӀа. Хьона ца хеттача метташка дийна рузкъа гучадоаккхаргда хьона лакхаволча АллахӀа, АллахӀах кхере. Къайла волча хана, гучахь волча хана, сесагаца волча хана, воацача хана. ХӀана аьлча кхалсаг Ӏаьса хилар. Хьалха салафашкара хьадоагӀаш да-кх. Из кхалнах тха Ӏаьса хулар тха, йоах, тха хьайбаш тӀа Ӏаьса хулар тхона, йоах, оаха къа долаш дола хӀама хьадича, тхо АллахӀах Ӏаьса хилча. Хьажал, зӀамагӀа долаш дола къинош да шоана цар деш хиннараш. ТӀаккха доккхий къинош деш вар мишта ва? КхерамегӀа да цун хьал. Доккхий къинош хьадеш вале, хьа сесаг мутӀахь хургьяц хьона аьлча, из асар дус цунна тӀа яхар да из. Из лар юсаргья цунна тӀа. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. АллахӀах кхера волаш вола саг, цунна моллагӀа хьал тӀа из висача, халонаш цунга кхаьчача, выход лургья цунна Дала. Валлахь, цунна ца меттача метташка рузкъа гучадоаккхаргда из, йоах лакхаволча АллахӀа. Иштта да. Цудухьа лоацца хьоадергда вай духьал йолаш йола кхалсага хьал мишта да. Из доккха долаш къиноех хилар сацадаьнна ма дий, дуккхача Ӏаламнаха соцадаьд из. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت. Кхалсаг хьайийхачул тӀехьагӀа гарга вахар духьа шийна, вожар гӀаттар хургдолаш, кхалсаг духьал яьлча, хьа ца йоагӀаш, цхьаккха хӀама доацаш, е шийна ца везаш дале, е безам боацаш дале, бе дац из. МаӀа саг, маьра хьакъ да цо дӀадала дезаш дар. Из хьакъ дӀа ца луш духьал яьлар из. Фуд тӀаккха? فبات غضبان عليها. Цунна раьза воацаш цо бийса йоаккх цу маӀача саго. ХӀана аьлча эгӀазваха волаш цунна. Яхар ца деш волча кхалсага эгӀаз ма воде мара. لعنتها الملائكة حتى تصبح. Из Ӏуйранга яллалца малейкаша наӀалт оал цунна, йоах. Малейкаша дуӀа ду цунна: «Я АллахӀ, къахетама гаьна яккхалахь из саг, дий хьона, маро яхар де дагад хьона цо». Из яхар да шоана малейкаша наӀалт оал яхар. Вообще, из наӀалт яхар да из لعن. الطرد من رحمة الله. То есть, Даьла къахетамах саг дӀаваккхар да из, гаьна ваккхар. Из яхар да из. Цудухьа саг кхетадеш хила веза. Пайхамара цхьаькха риваятагахь йоах, صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏаббасагара дийцад, Даьла раьза хилва цунна: «أريت النار», жожагӀате бӀаргагойтар сона, йоах. Лакха волча АллахӀа из мишта я, цу чу долаш дола ахьвалаш, цу чу халонаш нах Ӏовшаш йолаш. «فإذا أكثر أهلها النساء». Эггара дукхагӀбараш со дӀахьежача, кхалнах бар цу чу, йоах, боагаш хиннараш. ЖожагӀате Ӏазап шоашта деш бараш кхалнах бар, йоах. «يكفرن», керастал даьдар цар, йоах. قيل, хаьттар, йоах, Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «أيكفرن بالله؟» Даьлаца керастал деш хургба уж, то есть Даьлаца керастал дар бахьан долаш кхайсаб уж лакха волча АллахӀа цу жожагӀате. «قال: يكفرن العشير», шоай моаршашта, цар моаршаша денна долаш дола шоашта ниӀматашта, царца керастал деш хургба уж. То есть шоашта хьаденнача ниӀмата шукр деш хургбац уж цу моаршашта. والعياذ بالله. «ويكفرن الإحسان», шоашта дика хилча моарший, дий хьона, из дош ца хеташ хургба. ХӀама ийцача, совгӀат далача, нафакъат лоаттадича, чуӀе моттиг елча, ше мел долаш дола хӀама Ӏалашдича, хӀаьта, дий хьона, дош ца хеташ маро леладечох. Цу тайпара кхалнах ба шоана, вежарий. Обязан ва хьо сона. Обязан ва хьо. А хьа обязанносташ малагӀа я, мичад хьа АллахӀа де шукр, Ӏомадаь деций хьона, шукр де АллахӀа. Из мар хьа иштта хилар доккха ниӀмат да хьона, яха моарший бац хьона иштта. Хьона денна мисал ахлуш а. КӀезига дар далча, дий хьона, шукр де. Цудухьа йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «لو أحسنت إلى إحداهن الدهر». Хьа деррига вахарга хьо царца дика хилча, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ثم رأت منك شيئا», хьогара цхьа хӀама цунна бӀаргадайча, из раьза йоацаш. Хьажал, цхьа хӀама дац цунга бӀаргадайнар. Даим цунна, дий хьона, цунна мел эшаш дола хьашташ лоаттадича, цунна хьашташ Ӏокхоачашдича, ниӀмат Ӏа цунна лоаттадича, цунна гаргара нах ӀолаьрхӀача, цунна мел эшаш дола хӀама Ӏалашдича, цхьа хӀама хьогара, цхьа хӀама хьогара цунна ца дезаш дола бӀаргадайча, цо фу оал, хьажал: «ما رأيت منك خيرا قط». ЦӀаккха хьогара дика бӀаргадайнаяц со, оал цо, цу кхалсага. ЦӀаккха хьогара дикагӀа дола дакъа бӀаргадайнаяц со. Хьога мел еннача хана, дий хьона, хала вай, хӀама ду, дий хьона, хӀама мема бӀаргадайнадац сона, аьле, оал, йоах, цу тайпара кхалсаго. ТӀаккха тахан ма хой, вежарий, кхалнах тахан Ӏаяха хало Ӏовшаш бац, хьалха бар уж. Вай ноаной бар хало Ӏовшаш. ХӀана аьлча цар дацар мискаш бар уж. ӀодоагӀаш хий дар тахан, Ӏа краник хьайийллаш цӀагӀа ӀодоагӀаш, е ваннаш яр дӀачубаьнна лувчаш. Бугаш отташ хала хестар вай ноаной, хӀамаш отташ лувчаш, бераш лувчадеш. Хьакийчде даа хӀама дацар хийла. Хьаьша да чувеча, дий хьона, кхалсаг. Ший мараца цхьана, дий хьона, хьаьша да чувеча, цун новкъостий чубаьхкача, фу дергда ца ховш, хьайре хулар. Тахан дац шоана, вежарий, уж мо хьалаш дац шоана, уж мо халонаш яц шоана кхалнахка. Тахан даа да шоана, тӀадувха да шоана, мала да шоана, ахча да шоана, дӀабаха хьаба машен я шоана. ЦӀенош да шоана. ХӀаьта шукр деш бац кхалнах моаршашта. Хьал укх хьадисага хьажа беза уж. Цудухьа бахаб уж жожагӀате, эггара дукхагӀбараш кхалнах цудухьа ба жожагӀате. Цар шоай моаршашта шукр цар ца даьдар, АллахӀа цар шукр ца даьдар, из мо мар шоашта хьавалар. Дукха моарший ба шоана, Дала хьакхалла, укх дунен тӀа, дий хьона, Дала кхалла хӀама хьаде ца ховш, шин кулгаца цхьана. Е цхьан дийнахьа, дий хьона, мекх чӀегилг хьачуйина йоацаш, е цу цӀагӀа шекара кийла тӀа. Ахча-м цар хӀаьта доккха мужа, карт санг Ӏоутташ, дий хьона, цига пхьегӀа геннагаш дуаш латташ, йоахар дувцаш. Уж эггара аттагӀбараш ба вай бувцараш. Цхьа наркотикаш еттараш е, корта болх беш хӀамаш мелаш, уж вай бувцаш бац. Елха елхаш. Даим цун яхаргахьа, дий хьона, мераж Ӏоетташ ях из кхалсаг. Фу дергда ца ховш. Цудухьа Дала яхар деш, Даьлах кхераш мар шийна волча, лакха волча АллахӀа, из шийга хьожаш хилча, шукр де деза цо. Эггара хьалха АллахӀа де деза цо, шийна мар валар бахьан долаш, шийна уж ниӀматаш хилара. ТӀаккха мара шукр де деза цо. Баркал хьона, са мар. АллахӀ раьза хилва хьона. АллахӀа сий долда хьа. АллахӀа хьай иманга лакха волва хьо, ала деза цо. Из да из المرأة الصالحة, цӀена йолаш йола кхалсаг. Цул тӀехьагӀа амар ду вайга лакха волча АллахӀа ший пайхамара тӀехьа салот дехка яхаш. صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.